Kono kela loga ya mention ku carnival na loga ya jidoma eya je ko tupo yobole cheki doma dudua echo fucheta kipo igwepa iha idoduma ake mo echo fucheta no onya echi nu government le taje aloko celebrate to Christmas ene ya chegi travel gole ikoma so alodoko use ko enya ku opportunity ke jenja aloko gbe yi otupo gali jioma mato ege ni doma ge yale ege ni jeki doma ge yele ege ni botu ekuku wa oglinya aja iji eye eye ni doma le ikoma ne ipo weche na lo imo wa che ka lo ke jege na idoma ge celebrate yo o carnival ku wa le a then ikoma alo no bege ye imu Lagos mu Kano mu Kaduna mu Sokoto no ga pe wole a alo ka gbo bi sample a gola lo nyogbo practice ja gbe ko ne je nya lo ge je to anu ma no so de ko nya le kela idoma dudu e ga do ma ne ba ajege che nyo nya no wole ma jo iboga ife wole o eko ne je nya lo icha to ha ka lo ke gbe yo tupo e cho fuche ta ipo igwepa iha ina lo banu nya ayinya la idoma alo gbe ka lo ge meje nji pe ki je nja ikoma ayinya la Aidoma akele pongmegi oche ya lo e anu le kwalo amo anu leader no bi alo to ha ege na lo ha mu Madam Peace TV na lo wa wa hokonu to pani lo enche na nke oyuze ko na ho invite je jalo alo no wa idoma ege no opani alo adalo le dalo kahini e ga duma na lo ba ka lo pie iwole echo hucheta ja ge cho huche hili ipo ichigwepa anu carnival idoma ho wa nge abo ọ̀pànìgè àbọ̀ ẹ̀jẹ̀ ẹja lọ ege pẹ́ wọlé ayé àlọ́ ẹnu òbí ẹ̀chẹ̀ ege wọlé ayé ògbéjì ege wọlé ayé art ege wọlé achẹnókè ọyún ha lẹ̀wà eke wọlé carnival náà ó mì ní ọ̀la lẹ̀wà lálọ́ so that àlọ́gẹ́ ìpìàtọ̀ ha ege nádàlọ́ kele dàlọ́ a so nhọ invite ẹjẹ ẹja lọ akọ̀wé ìdọ́mà nánà àlọ́ fún wa ewọ̀ ha lọ fún wa ó ìdọ́mà ó funu àlọ́ ha chẹ̀ dúdú lìgbù kéwàá join àlọ́ àyìnyá.